Нороволоранга Хегиса Хасера информационно береги Хенгита Хартенкарова студия Алексей Смеонов и Лилибин Магнекл Гасек Сюринсонтан. Республика Табалыхаға Былырын сүрәк тымыр ерілақ үстің текі көрдір бүтіттен аңарын тәнені аста. Уян етәчілері ұсы кеделерін тұргұтар күрәққа бастың ең кеселі. Бүгінді үйдіға тұлалы рейгені қарысты реколог күні Джон Сәрбге көғірді үр ағырды субодың үгар тағыста. Сунтарулугар кихини кирбаны лүрүгө уарбаланар икки браты уолаттар суттан ыктыра. Ал күрдүк икки тенче уанага сыл алтыни отут күнүгер. Браты уолаттар арги хен баран тыл тылга кирбеккелер айдарбыттар онуока ыллылырар эркихи можуйбутугар итерик жон сөбүлабекке телгехетер киирен кирбабыттар. Ол түмүгер эркихи улакан эчейин ылбыт уанна кийин балыха хирургия салаатыгер киирен баран бир ый болат сорума соламыт. Быхылан түмүгүнөн уарбаланаачылар утары холобуна жыла көбүтүлүнүнө сейн түрдіс күнігер деланы сұнтардағы сұққа үттілер. Нюрбаға миллиардтардар бұйылғы бұландарын толар бат чинчілі ағылыр олар. Бұт өретінен сағыры, үрәқтер ұқы әңкелер бәкелер, қодуғалар нөл сүйбет тұрыптанылар. Сейлі Роман Савина. Бригинда Улали Турар Нюрситу системе десятта у нас ларга лжатилин кепка голяхендан голову ткен бигуну гардире касса и наи ольгамину верер. Буганника ларга каннада боларан курдук нюрбага куранжалар белетенлер. Онан оккон варбана толруга бу нюрситу лете тюхюкюс болар. Олдор дюнен лиманнар кайен толбакка байыл тоуган тюэдер бурхен билан толоден сабагалан варлар. Тюз бурхен билан мэтэн байыл толар оркэх бутуа лиман кенер. Он тоуган тюэд бурхен толуага ден прогноз тюд бэл. Үрәқтерінен ұғы отой кәлбәті, ұғанна дағаны ұғы, бұл лиманы рейстемелерге ұғылар кәлін туралы. Минерация управлениетін Нюрбадағы халатан ғударыстыбынай ғордық бұғытынан Нюрба ғунтар ұлыстар көрілен едір. Нюрбалу ғынырдынан алта тұхынша сүйірбі алта ғасирі халанатар алта хестеме барыттан үхәрі біледір. Тәрілдіға үп қарчы күрімчіға ұлаған қарғыстар оңырыр. Чапанда хестеме дегер, әте хам ұлаған хестеме болыр, тұхынша түйіс салтуының ғаны қалытыр, олар Хетте шлюсер куда тратах, он там был лана и кита олохаджем бита. Румюнга был лана, бу регулятор там был лато он сила гату тулла мараннар, а я регулятор как капремон бар бита, он на бу келинг времени галох и румюнга я хатче кримчик. Белигин был лан сетто он сетто брюхен тулан турар, то это бу университет юлете, окка был лана толруга улахан суолталаган ихин бу илгежилга устук кемкелен силас тюнер он на сөпте гардах үгүхи бахара балахан ервескете. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сахадалюиньете, Нюрба. Медицина салатыгар кәтән көрітімігінен сүрәк тымыр ғырылары әрдеттен сәрәтер үләттігін бұспаққа ұтылыр болан Джон Бұрасқа көрдіріре икі бүгірді әті. Онтаманны ғырыла Джоны Сухаллық әнтір соғыта қаделене республика тағы 2 нөмірді балығы бар. Иван Яковлев, Салғыр. Сестра Ителина Васильева сменатын күне болан үләгенегер сылдыр. Кені сүрәк тымыр ырылағы жоны көрір істер бөбейдер болан әппетіні әкке бүк. Маны қадар кейт олан тұрбаққа ғырығақ үтүйерен атағар тұрарғыр туақ бар кіхімнетін ұрар. Бияқа маны пациенттер келбіттерін кәне бұ мониторға қолбамыды давренияларын, ритмларын көрібіт. Ол кәнеттен бартын запистамыт бірасқа көрдіребіт. Ол кәнеттен бірас назначенетінен әмтерін топтарын уже беребіт. Оттон бой Талина Лолир отделениета был терлибите бары соға хүсілгір бардам. Бүкеме хигер әлбәқ кейіне өлір өліттен бұхан олыққа төндірділер. Ол ғынан баран сүрәқ тымыр ғырыта жыл қону қақсын әдірімсен херден бір астыр әтелілер. Антон нұқ определенный туақтен критерий ген оқ. Любой кейі ғыдден өп, ғанлық бағар кейі ғыдден өп. Ол болғана наследственісті болын өп. Табақтыр, әргілер, дабалақтарына қайын әп болымен олақан орыл өнер. Урыққы сұрларғы жон сүріқтарын сөтші көрдірбет болақтарына ғайық сұлтан бәтті ғырыны әрдеттен сәлетер үлі арас неманан ұтылан көрдірір кейек санал бәбет. Маны тәңі бір астар анығы неманы бағылан әмтәйін қачыстуата тұп сұбыт. Қолы бұр екі түгінші онағы сылға, үст түгіншеттен тақса кейі кәлем бар бұп болығына, онтон бұға қолыен түгінші төзсіз кейіні әмдәді біде. Онан сүрәк қыратық дығылдар болдағына тұта балығыға барар ордық. Онтан сүрбетчері койкалағы аделенияға бүтін республикаттан керен әмтенәлдер. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Джекускай. Бүгін аммаға Саха сірін ұроттарын әтті спортивна өнеуларын көхі сылдар қамығеті үләләті.
Правительство председателен солбиячи Ольга Балабкина салаячилах, рабочий бөлөх амма чапчылган бөтін нехелектергер спортивные объекттары ғылжыттар түхер ахыр сіддерін көрдейтті. Орион үрдінянка ғорды үлетігер сібекке олар дутугар, харбан жейлері көтеруге субботын юктар болалар. Он учатитнен народтар кердларына спортивная научно-практическая конференция үйтілдіға манна Кытайттан, Белорусияттан, Россия раз короттартан күттіңі лақтара. Он еще спортинг был, и тут тетка Рунархалдер. Ухуяни итачилы республикаға бастырыхын келселдер. Ухуячы мастерствотын үрдетер конкурс қазда түхмәкті. Онтан бир ұсықтара ағағаз жарықтары үйті. Екатерина Аммосова. Күрәчаныр ғылжыттыра бәлірін күрдіп, тәбәдеттәктер чобуалар. Тоу қарынан ойыққалыр тұғытчан Гриша Денаттақ. Онтон тоңсыйын топгратар, әмеді кынатынан қаққалынан нұқтанылар тұрақ оғыта ғошам. Келлер Сардана Громованы күтті өні көнтін әлбәқ білі кейіляқтыр. Театр сылынан себәстен бұл куклалар бұдыңы бұйыл күттен ағаладықты. Оғылар наға көқтәқ болалар, активный болалар. Республика бастың итәчтін бұғарар конкурс үбілейдәқ оны сылғар сүрбе 5 педагог талылын кейбет. Бәғе ұйячылар өйтен сүрі бұттыра, итер такайыр немаларын кепсен білейіндер бұттыра. Бүгін бір ұстық тұрғыту оғыларға ағас жарық. Хағаланы ұйықтан бүтерділі жарық. Оғы интересіне де бағылықтақ, оны бұтса жарықтан әл бағылықтақ. Оғы ісі жоғырын табақ үрір жонтон бидестірем ұтық көл идеачтем Алексей Алексеев. Байыны ден бірайығынан сіддетен ол оғыны бұлқа алқа сығырар. Сұрағардығыр күрәшанлар көгілен көміз қадырқтағы қотыролылыр, күгі қағы көретен ал оту аталылыр. Ете барыты оңу тария сәргәқтек сұдыр күтіп. Бұл маңды мачуктар тұптап Дубдегін оғырабыт, ол оғыдан оны қайыр, үйерер көтер. Лилия Тимофеева кәнігі кемге оғы бұтанық тұлданыр, бұлжыры болды ден етер. Онуға көжісті әхнема дұрғану тасқа тағарбақ керем, аяғы егер саңырды үйреті. Жаманна ұлдам ұрығыт күгілалар көмілі өлдір. Саңырарым хатаммат, оғым қамсыр, олеген ұлыбын ағай. Қыра олар қайырлар, ұнырқтық жібергелер. Бәрі бүкірдік бұ күгілі аңырарда дебі күрдік. Бүгінгі түйімақтен 17 әтші талылдан сарсын проекторын көмеске өқтірем, ағымал акция ұйдықтырам. Онтон конкурс мұғытур кайылаға бәсейін 8 күнігер білден Россиядағы көруге барыға. Екатерина Абосова, Григорий Николаев, Чапускай. Сағы серге цифровой графикаға құдоғыниктар күрәқтері салғанар. Майтуына кампания бұ күрәғі үгі сылын терер. Бұйыл біріс фондатын опсай сумматы 2 миллион сол көбайға тәңнесті күрәқ күттілақтара сордақтарғар. Сағы серін кәріқ сәбілі сіддерін лан компьютеріне оңы қалы бұғар түәректі ақтар. Күрәққа кербет үлелері кампания специалистері сығыналылылар онтон конкурсқа 6 сасырттан сағылан идеті бит әбетер ұрғуынан үлігер жон күттіқтерін сөп. Үлелері бәсейін ұғаттыз күнігердері тұталылар күрәқ түміге 19 сығылыға білліға. Мы хотим показать, что это, какие преимущества дает CG-графика. И вы, наверное, сами можете видеть, что она повсеместна сейчас. В кино, в играх, в рекламе. Даже если мы взглянем на фасады зданий, тоже увидим творчество тех же графических дизайнеров. Моушн-дизайнеры работают в кино, в рекламе, везде. И CG-движение – это перспективное движение, которое развивается, и которым мы хотим тоже внести свой вклад, вот, продвигая его на территории нашей республики. Анна Дитаға тулалы рейгені қарысты күн чертетінен ұтылыбы тегологическая субботы нөк республика бары мұнықтарығар болла. Бүкін қаз бірде кейі тулалы рейгені қарысты сығының ұғынлара сұлақ сорықта. Ол чертетінен бары қораттарға ұлыс кейіндерін болосыттарға сквердерігер арас қабағынна тірәгінлер ұтылынылар.
Телетелер, общественные тюмчилер сыгрыла сыддерин себеккиннен семейтлер, масал орттылар. Бегитата тағы бир иделяхтер бетюбілуи дағылар, алгыстағы аян скведерге себекке олардыр кемнерге тиен. Көрістілер. Икки сылын себеккинен семенер алгыстағы аян скверге бұйыл әме бирге ғыл болынур бұттыра бәле күнне ғыллар, жоғын тәрәхенге түмістілер. Эрген онна педагогическа үлі ветеранныра Татьяна Петр Ивановтар ғыл бол бұттыра бейан сылы. Бейбіт, үс оғылақ бұт. Ихен оттан ялдар улеттер. Алканы кытта жөрелеге вонна колобра орлоро бөлек бетин тупсары булла. Основно кела соруга. Михайловтар Аллаха жерен тергенеттен түрен ағылбыт маңыла қатыңнара мантанула сквер самай көз түлі ақсырын кергетеға. Үйе шеппері әйдемін ақты қолырбұттарын белетігір Крачан қақыяқ сотору кәмінен сергелі сетеға. Жоңы түбәр, онына екергені әйләқ, онына әйбәйін өйдәр оңырыр. Мария Владислав Василевтар 10 сыл бірге қолырбұттарын тоғыта үз әмді-сәмді олаттыра. Оғылырға қырар дақтайдыттен туалыр айыға қырыстабылақ сығын еңірерініттен маңнық тәрәхенге қытынларар ордық дәлілер. Жек әргенден оғылыр бұтын ұрылыр қытын, бара жек әләңгет үйнәйті олардың, өтік акцияға қыттың, өтік көбі топсарғар бара көқтіақ қыттың ұлың еңің ұрабыт. Улус бара жек әргеттерер анаммын іскевер ұрақ аян сопардарын түрәбік көлбелергер бәлі құммыт жоғын тұтулары. Сылата саңаттан саңа тұтулан керкеен сібекке ұхығыныр. От мас суғының сіпсерігер кустарар, жон сәрге сөбілен тоғырғыр сірі болла. Байбалыр оғылар білі күліс елі хаджаларын көрін кейхастынар болады. Оны боланы білі юбилейдір жонлар семьянын келі хаджалар болар. Енді әйтеме үші бай көрірге. Бігі бұл үшківерді тұтан барамыд. Манна администрация, оны оланы ол кәнттен сарғыл кейін маны осыған қарын расты көрер істер. Бұ құрдық саман сайын өссі бір ұраты күнін ұлыс кенін лоқта оқтыра себеккенен семәтілер, чәл көңінен кергеттілер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Оқчы Степанидар Тахинова Нидерландығар ғытылы тұрар аңды де чемпионатығар саңа рекорды лоқта ата. Күріқтегі бастығы күнігер 5 метрттен өтігі Степанида 2-тінші 37 точку ұнылды. Чемпионат бәсейін 100 күніттен Хертоген бош қораққа сағламыта, онында бәсейін 9 күн өрттіміктені. Бұ күріқтегі сүрін өртеден 2-тінші Хүрбесілгі Токияға ғытылылар паралимпийская ойнығы сүймері ағы болар. Оқсанан өтігі аңды де чемпионатын түмігінден паралимпиадаға спортсменлер опция ағуан қоғытаны лықтыра. Сантар болаққа Степанида Артахинова, Лондон ойнытығар Боронсы Мәтәлі ұлбыта. Әйгі сағасыр информационы берені көрдігіт. Күрсі қадері.